Lokhi pujani horo mwtai porsad chanani bagwi bini mare kiching songbai nokni ongkhorwi thangmani. Phiyaba tongmung sitra tongnai Khitish Debbarmani yago romphrejaknani nangkha 16 bosor umorni bwrwi bwsa. Agini jorani simi sajagwi phaimani bwrwi bwsarokno hinkhe Lokhi mwtai bai sujagwi. Phiyaba tabukni jorao belaino tongmung hamya, chamung hamyarokni bagwi tongkhor deraui tongkha. Aboni bagwi bwrwi bwsa hor sal agini hai khe berai manliya. Patimung Teliamura divisional ni bisingo klainai Mongia thanani Lokhi pujani horo mwtai porsad chanani bagwi bini mare kiching songbai nokni ongkhorwi thangmani. Phiyaba tongmung sitra tongnai Khitish Debbarmani yago romphrejaknani nangkha 16 bosor umorni bwrwi bwsa. O patimungno twiwi kokti salni phungo romphrejaknaini nukhungni borok Mongia thanao thangwi mamla khlaikha Khitish Debbarma, Ojay Debbarma tei Subikash Debbarmani mungwi. Ebong borokni biruddhe todonto khlaiwi, je gang rape khainai khoroktham, khorokthatamno chwng romwi tabuk chwng tubui phaikha. Hwnkhe khwna chwng borokno court o produce khlainai. Sir, case number o? Case number hwnkhe Mungiakami thanani 18/2023, section wngkha 376, hwnkhe tamo DA section rikha, abo loge loge POCSO ni case bo chwng rikha, jehetu minor chwrai bwrwi. Sir, patimung to miyani bepar. Ya koktwma mankha sab, onek kwdwkmani yagulo. Dam nwi tammani bisingo bahai khe solve khlaikha, bahai khe romwi mankha abo? Chwng khobor mankha hwnkhe chini oro phaikha hwnkhe OC no bai ang ongkhor laikha, staff twlangwi thangkha. Bwrwino koktun swngmani pore khoroksano romkha. Rommani pore khai bono interrogation khaikha, hwnkhe tai khoroknwini mung phaikha, hwnkhe borokno bo chwng thangwi Kolanpuro thangwi romwi naharwi phaikha. Bangla bai.